Yaꞈ shawˉ Liꞈ hpu g'aw k'ai laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ co-e oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e na yuˬ puiˉ jaˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le ce, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh nawˬ ve chehˇ ve awˬ ti htaꞈ teh taˉ leh awˬ hk'e, ngaˬ maˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ leh ngaˬ k'ai tcuh laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ pyonˍ ve yoˬ. Maˇ shuˍ shaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ti kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo leh chi teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ caˇ hehˉ le le. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ daꞈ jaˇ ve ngaˬ maˇ k'ai-o. Tawˇ pa te k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Nawˉ hkiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Nawˉ hkiˉ chaw ha lehˬ ve bon hkawˇ te mehˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca chehˇ k'oˆ piˇ k'o, awˬ baˬ lo maˇ tawˆ-e gaˇ maˇ k'ai gaˇ maˇ pa taw le. Nawˉ hkiˉ lo chi awˬ hk'e muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ti daꞈ leh, awˬ shiˍ awˬ nu te caˇ ve teˇ hpaˍ hpoˆ la maˇ la leh, chehˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ ti daꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw awˬ baˬ lo maˇ k'ai gaˇ. Nawˉ hkiˉ chaw chi awˬ baˬ lo ca chehˇ ve maˇ k'ai gaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e Nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ leh, hk'aˬ lo k'ai kaꞈ awˬ tawˍ heh hk'aw k'ai kaꞈ maˇ g'a pfuhˇ caˇ maˇ g'a taˆ caˇ leh, hk'e k'o kaˇ mawꞈ htawꞈ tiˉ g'awˬ caˇ ve pa taw maˇ k'ai gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ cawˬ law le. Yawˇ ve awˬ ti hk'aˬ ma daꞈ leh yawˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ teh aˉ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve leh G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ kaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teh aˉ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 13 te leh awˬ hk'e, kaˇ naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, 13 te leh kaˇ naˉ uiˍ 13, kaˇ naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ ve jeꞈ meuˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve g'a maˇ jaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o hk'e, g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve law le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ leh, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ leh, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpehꞈ la ve chi, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yehˇ gaˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpehꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve law. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw, awˬ bon naꞈ piˇ ve, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ ve biˇ sheˆ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, g'aw maˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hehꞈ awˬ haˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ awˬ bon htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ piˇ a pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ a pa taw, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ awˬ bon naꞈ piˇ a pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve a pa taw hpehꞈ la ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo shiˍ tawˆ e leh, meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi-oˆ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi sheˍ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ lo shiˍ tawˆ e leh mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi tcuh ve ceˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon hk'aˬ ma naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpe lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpanˍ ve chi awˬ maˇ jaˇ leh g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve meuꞈ keu shiˍ chi hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, hk'e k'o hk'e Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve law, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ ceˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ maˇ jaˇ leh ca g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. A yiˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ bon naꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ gawˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh g'aw maˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pa pa taw, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh, G'uiˬsha ha lehˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ dawˇ sha gawˇ lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Leuˉ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve, ca g'aw maˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ chi hk'e awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ te leh, nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˬ la sheˍ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve, maˇ biˇ la sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ na yuˬ leh k'ai ve pa taw, te ve pa taw, g'aꞈ te ve pa taw, cawˬ la ve, biˇ la ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ maˇ biˇ la sheˍ naˉ, maˇ cawˬ la sheˍ. Liꞈ mehˆ chi teˇ mehˆ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˬ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha tcuh piˇ ve, G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ te leh na yuˬ ve pa taw cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi hk'aˬ ma haˍ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te cawˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ k'ai gaˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo chehˇ a leh awˬ hk'e, shu maˍ laˇ ve Line awˬ hk'aw lo, Facebook awˬ hk'aw lo, aˉ hk'aw chehˇ a leh na kaꞈ hpehꞈ-aw, aˉ hk'aw chehˇ a leh awˬ hk'e nyi kaꞈ hpehꞈ-aw tehꞈ dawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ kaꞈ, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ cuˇ caˇ leh te cawˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Cuˇ caˇ leh te cawˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ teh leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve k'oˆ ve hk'aˬ ma haˍ ve kanˉ le. Sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve pa taw, hk'aˬ ma haˍ leh hk'aˬ ma vuiˇ ve mvuhˇmiˬ htawˇ k'ai leh awˬ hk'e, na yuˬ leh awˬ hk'e g'aꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, haˍ jaˇ ve teˇ htaiꞈ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haˍ jaˇ ve teˇ htaiꞈ cawˬ la kaꞈ, ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te cawˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve ngaˬ hui, to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ chi nyi ma zuhˆ leh nyi ma maˇ sha tuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ awˬ shehˍ hpaˇ tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te k'o, jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve kanˉ htawˇ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ ha ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, nuˇ paˍ teˇ hkeh awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le ce. Chi hk'awꞈ lehˬ ce, hk'oˆ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, yehˇ tuˬ hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ g'a hawˇ leh, nawˬ htaꞈ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ paˍ oˇ ve chi mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve. Nuˇ paˍ oˇ ve chi mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve awˬ lawn k'o, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ shiˍ jaˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ laiˉ hk'awꞈ haꞈ shaˉ ve pa taw, to nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ haꞈ shaˉ leh maw jaˇ ve teˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ shiˍ jaˇ law tawˇ maˇ yaw g'a ve ce. Chi hk'awꞈ hk'oˆ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e hpu kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ htaꞈ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ la ve law. To nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ shiˍ ve law. To nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ leuˇ law. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, Awˬ hkuiˉ puiˍ 17, ka naˉ ve 17 le, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ lehˬ ce, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e te ve yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw ceuˬ maˇ maˇ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ka naˉ ve 17, ka naˉ ehˉ 3 te leh 4 hk'e g'a mawˬ le. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ naꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ chi awˬ hk'e awˬ pa lonˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ te piˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa lonˉ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw lehˬ shiˍ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve. Hk'e awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, ngaˬ hui chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le? Aˬ htoꞈ ma awˬ meh meh la ve le? Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le awˬ meh ceh maˇ heˆ-oˬ. Yaˇ awˬ pa hpehꞈ la ve laˇ. Yaˇ awˬ pa hpehꞈ la ve, yaˇ awˬ pa hpehꞈ la ve chi hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi yaˇ awˬ pa hpehꞈ la ve law. Le, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ a pa taw, chaw ceuˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaˇ awˬ pa hpehꞈ la ve. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ leh chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ awˬ pa g'a hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍ ve kanˉ g'a hpuˇ la g'a hkanˍ la kaꞈ, chi ve ngaˬ maˇ te gaˇ, chi kaꞈ ngaˬ maˇ k'ai gaˇ tehꞈ maˇ g'a k'oˆ tuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Leh awˬ hawˉ lo Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'o hk'e, chi teˇ pawˆ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Awˬ pa lonˉ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ ceˇ, Aˍbraˍhanˍ ceh, Aˍbraˍhanˍ le, awˬ meh awˬ suhˉ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve ponˬ laˬ htaˇ chi awˬ hk'e Aˍbraˍhanˍ ceh naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ, yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ htaˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ yaˇ awˬ pa maˇ hpehꞈ naˉ le. A shu yawˇ ve awˬ meh ceh kuˬ guiˇ ve ceh, awˬ meh ceh kuˬ ve ceh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi, yaˇ awˬ pa k'oˆ ve, na kaꞈ na sha jaˇ leh, ha kaꞈ ha lehˬ ve naˉ le le, ponˬ laˬ htaˇ maˇ hpehꞈ la jaw le. Yaˇ awˬ pa k'awꞈ hpehꞈ la leh leuˉ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve chi, oˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ leh, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ chi hk'e le yuˬ law le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ pa lonˉ hpehꞈ la piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ meh kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ meh piˇ leh, nawˬ ve awˬ meh lehˬ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ g'a k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. Ceˇ g'a k'awꞈ meh ve yoˬ. Nyi shehˍ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aˇ awˬ pa teˇ g'aˇ le le chi, yehˬ shehˍ hpaˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e bon yehˬ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Caˬ suhˉ caˇ leh bon chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le bon yehˬ maˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le meh, G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw yehˇ laˇ ve law. G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ yehˇ chehˇ ve law. G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ pon, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve chi, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi, awˬ pa kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve, awˬ pa kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai ve pa taw, nawˬ hui ve yaˇ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ ve, awˬ pa kaꞈ bon yehˬ hk'a dehꞈ te, bon kanˉ hk'a dehꞈ te, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te tuˬ yoˬ. Awˬ pa k'o aˉ hk'aw chehˇ a leh, ngaˬ yaˇ awˬ chi teˇ shiˉ bon yehˬ k'ai mehˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa k'o aˉ hk'aw lo chehˇ a ve, awˬ pa k'ai laˇ maˇ k'ai. Awˬ pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ laˇ maˇ na yuˬ. Mawꞈ k'aw ceh na yuˬ ve naˉ, aˉ hk'aw lo ceh chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yaˇ k'o k'ai k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e, Aˍbraˍhanˍ chi hk'e hpehꞈ aw laˇ, chi hk'e te aw laˇ, maˇ te vaˬ. Yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chi awˬ hk'e, awˬ pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, awˬ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ haˆ ve, awˬ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha tanˇ piˇ haˆ ve. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te ve pa taw, bon yehˬ maˇ taˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ tuˬ ve maˇ te g'a. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve te maˇ g'a. Aˍbraˍhanˍ oˇ hk'e maˇ heˆ ve awˬ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'ai tcuh ve mvuhˇmiˬ lo hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ k'ai ve, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, hk'e k'o hk'e G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ g'a tuˬ ve, leuˉ leh ngaˬ hui coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Nyi shehˍ yehˬ shawˉ bon lawˬ la ve, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve yehˬ k'a k'o, awˬ hk'e hk'aˬ ma vuiˇ leh hk'aˬ ma neˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, awˬ hk'e laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, awˬ paˇ lo chehˇ a kaꞈ, awˬ paˇ lo neˇ a kaꞈ maˇ laˬ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ yawˇ hk'aˬ lo gaˬ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon tuˉ taˇ ve awˬ ti hk'a dehꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve awˬ ti hk'a dehꞈ te ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ lo gaˬ kaꞈ le, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ shiˍ leh awˬ hk'e tuˉ taˇ kuiˬ awˬ ti hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e awˬ pa teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ te cawˇ lawˬ tehꞈ, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ maˇ g'awˬ hk'aˆ leh maˇ jaw k'ai leh te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'awꞈ nyi shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 18 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. A shu htaꞈ cuˇ leh ce le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw ceuˬ lonˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi sheˍ. Chi htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'o, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi awˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, nawˬ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'o, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ tiˆ keu-a leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 22 ka nehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˆ k'ai shaˍ le. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˉ shiˍ hk'a shuˍ maˇ la tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ, tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ lo hk'e maꞈ bawˆ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cuˇ leh tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh tawˍ daꞈ ve maˇ g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ g'aˇ va leh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ chi awˬ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Te laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh 22 17 awˬ hk'aw lo nawˬ hui nyi nyi sheˍ le. Ngaˬ lehˬ ceˇ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'a shuˍ maˇ la tuˬ te laˇ g'a tuˬ yoˬ, te laˇ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'a tuˬ yoˬ. Nyi sheˍ. G'uiˬsha chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ sheˍ le k'oˆ gaˇ ve naˉ neˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ haˍ tuˬ sheˍ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh gaˬ la leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, ngaˬ liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ tawˇ kaꞈ tsuhꞈ yaˇ, ngaˬ k'ai kaꞈ maˇ haˆ. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai kaꞈ ngaˬ deˇ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh k'ai kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ le k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ maˇ te haˆ, ngaˬ maˇ k'ai haˆ, ngaˬ tawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ. Chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ ve aˉ heˆ laˇ. G'uiˬsha awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Moˉseˍ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te dawˇ haˍ le, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ aˬ. Ngaˬ k'oˆ tcuh ve hk'e, ngaˬ k'oˆ ve hk'e k'oˆ piˇ-ehˍ. Nawˬ geh teˇ geh, nawˬ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ ngaˬ nawˬ geh peu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ yaw tcuh-ehˍ. Nawˬ k'ai, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ aˬ. Oˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai k'oˆ piˇ-ehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh k'ai. Awˬ leh meuˇ htaˇ Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te puiˉ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ maˇ te g'a k'oˆ ve, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ. Te puiˉ tuˬ te g'a tuˬ, a shu te laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Moˉseˍ geh G'uiˬsha chehˇ ve hk'e ngaˬ hui geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ-aw. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui te puiˉ ve te g'a ve hk'e G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon maˇ chaweh tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e nawˬ hui taˇ g'awˬ hk'aˇ le. Nawˬ hui puiˉ nawˬ hui hpehꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ hkuiˉ peuˬ ka naˉ ve 35 ka neˉ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ geh awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ geh lo awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ la leh, nawˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nyi sheˍ le. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ a tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ, hpoˆ la maˇ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ maˇ tawˆ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ kaꞈ le, ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ ve awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ maˇ puiˉ ngaˬ maˇ ceuˬ taˇ k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'e te, G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ teh-a ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma daꞈ leh hk'aˬ ma meuˬ caˇ kuiˬ-a kaꞈ yawˇ maˇ sheˉ lai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ ve hk'e awˬ leh hk'a gaˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve le. Ka ma ka g'aw k'ai peuˬ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ 12, ka naˉ 1, 3. G'uiˬsha Aˍbaˍ haˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkui ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkui piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi sheˍ. Chi ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ lo laˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ bon naꞈ piˇ ve pa taw, ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa lonˉ awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh, nawˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ hui htaꞈ pa taw shu leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ chaweh tawˆ la g'a tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ k'awꞈ cuˇ caˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hkui a laˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ chaweh maˇ chaweh naꞈ laˇ tuˬ ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve hk'e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haˍ htawˇ cuˇ caˇ leh te-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Awˬ bon jaˇ.